Thengmung hamsengnai thengnerokni bagui kokthoma kaham. Boskhani salba June salmariwo Chandpur noklawo Yamruk Trustni luaji mungbai. Thoi thangjak khiu debor mumbai dobla deborma mukumu football tournament songkajaka. Ringmung simung aji mungbai baksa langmo gothang tongthani sakduk kaham tongnani belai khino nangkogo tei o sakduk kaham tongthaniwo thengmung bithi burai bai baksa. Thengmuni besiti sakduk kaham tongmani logi logi kaham thinang chasanani lama mo chanami mano abo simiya sikla hoda chamung numung hamyewo gölugui tongnai rokno lam kamau tubunani nahar muktoye thengba timung luaji jakha haike o thengba timungko phaye nung bonini hamjak mono lukorok bai baksa manjunani masang rapainani nonobo kusa jawo.